Alors bonjour à tous et bienvenue dans ce nouvel épisode sur la Fiat. Aujourd'hui encore une fois on a pas mal de choses à faire donc je vous présente les pièces à changer et ensuite on y va. Voici donc la panoplie de pièces que je vais changer ou essayer de changer. On commence par toutes les durites de frein ainsi que les flexibles. J'ai pris de la visserie qui va avec ainsi que le T qui divise les freins pour le freinage arrière. Donc tout ça, donc la visserie et les joints, tout le reste, les flexibles et les durites, je les ai pris sur Axel Gerst, et tout le reste que vous allez voir, j'ai pris, mis à part le bras là, je l'ai pris sur sklep.pl, donc c'est un site polonais qui fait de la pièce neuve pour les Fiat 126. Voilà, donc ce bras là, je l'ai acheté à un monsieur de Strasbourg, s'il regarde cette vidéo, merci beaucoup, puisque moi les cannelures ici, au niveau de la tâche des balais d'essuie-glace, elles étaient toutes mortes. Donc j'étais obligé de racheter le bras. Ensuite, il n'y a que de la pièce neuve. Donc ça, c'est un soufflet pour le levier de vitesse. Ça, c'est un joint que j'avais gitanerisé la dernière fois avec du papier joint sur le réservoir. Ça, c'est les deux caches-bougies qui aident avec le refroidissement, vu que c'est un moteur à refroidissement à air. Elles évitent que l'air il sort par les trous de bougie et qui refroidissent bien toute la culasse. Ça, c'est un autre soufflet pour le levier de vitesse, mais celui-ci, il va donc du levier vers la boîte de vitesse, alors que celui-ci, il va du levier vers l'habitacle. Ensuite, on a les deux triangles que j'avais voulu changer la dernière fois, mais je n'avais pas pensé que ils venaient pas dans le kit. Donc, je les ai rachetés. Deux durites d'essence, un bouchon de vidange pour la prochaine vidange, mais c'est pas pour tout de suite. Ensuite, j'ai pris le joint du coffre, donc du coffre capot avant, on va dire. Avec les deux arrêtoirs, enfin les deux butées, on va dire, du coffre avant, parce que les anciennes elles sont un peu dures et ça claque un peu fort. Ensuite, la pièce principale, c'était ça, ce sont deux caoutchoucs qui permettent de bien manier la tige de sélection de vitesse, puisque je vous le montrerai tout à l'heure, en fait elle est complètement défoncée, donc je n'ai pas la possibilité de changer de vitesse réellement, puisque je n'ai pas de point d'appui qui se situe donc à l'intérieur ici. Donc au lieu de, en gros, se désaxer lorsque je bouge le levier à ce point-là, lorsque je le bouge comme ça, au lieu de se désaxer, ça ne fait ça. Donc je sélectionne pas la bonne vitesse ou pas de vitesse tout court. Donc ensuite on a deux porte-balais et deux balais essuie-glace neufs, deux poignées de lève-vitre, puisque j'avais pété les anciennes, j'avais oublié qu'il y avait un clip ici derrière. Ensuite, 4 petites vis de charnière de porte, parce que je l'ai démontré à un moment donné, mais je ne les changerai pas forcément dans cette vidéo. Et 4 pare-boue déflecteurs pour lui redonner un petit peu l'aspect des 126, avec toutes les charnières pour les attacher à la carrosserie. Voilà, maintenant que vous avez tout vu, il y a également des pneus neufs que j'ai achetés, donc en 12 pouces que je vais monter dessus, enfin jantes et pneus que je vais monter dessus. Donc pour lui donner la bonne hauteur de conduite. Voilà, maintenant que vous avez tout vu, je prends pas plus de temps là-dessus et on passe tout de suite au changement des pièces. Donc voici une roue 13 pouces qui touche presque ici devant là. Et là derrière, c'est pareil, là-bas elle touchait. Et maintenant une roue 12 pouces. Même comme ça, je veux dire, on voit qu'elle est beaucoup moins loin. Et ici, je pense pas que ça risque de frotter à nouveau, vu comme elle est petite. Voici donc la comparaison. À l'avant, c'est beaucoup plus petit maintenant qu'à l'arrière, même visuellement comme ça. C'est quand même pas pareil, quoi. C'est mieux comme ça. Elles sont plus petites, ça fait ridicule maintenant, mais c'est mieux. Alors tout d'abord l'histoire des cache-bougies, donc qui viennent ici là entre la culasse et la portille en métal. Donc rien de plus simple, on retire le fil de bougie, on le recule pour qu'il laisse place au cache. Voici donc les cache-bougies une fois mis en place.
pareil derrière. Donc ils permettent tout simplement de renvoyer l'air qui passe ici au niveau de la culasse pour qu'il sorte par derrière ici au niveau du thermostat. Et cela permet d'éviter que l'air il sorte par ici et que la culasse de ce fait ne soit pas refroidie. Voilà, donc les deux sont maintenant en place. Partie moteur, je crois que c'était tout. Maintenant, je vais passer à la partie réservoir qui est chiante parce que je l'ai fait il y a 3 semaines et du coup il faut tout redémonter pour tout remplacer. J'ai donc préparé mes pièces ici. Donc j'ai un tuyau, un deuxième tuyau et le petit joint pour l'arrivée et la sortie de l'essence avec le capteur de niveau. Voici le réservoir déposé et je m'attaque maintenant à l'enlèvement de l'arrivée et sortie et au changement du joint qui est en dessous. Bon, voici donc le joint gitanerie de sortie et on va réinstaller ce nouveau joint, le vrai, celui qui est supposé être dessus. Voilà, et puis il suffit de réemboîter tout le système à l'intérieur de la cuve. Bon, voici donc le nouveau joint installé et comprimé entre la plaque du haut et le réservoir. J'ai déjà incliné et il n'y a rien qui coule. Maintenant, je vais donc changer les deux durites qui partent du goulot là, de réservoir et qui descendent là vers le bas dans le réservoir. Donc il y a ce tuyau là et ce tuyau là. Voici donc l'ancienne pièce de remplissage du réservoir. Donc il y a un côté un peu plus gros que l'autre. Donc là c'est l'entrée dans le réservoir et là c'est l'arrivée de l'essence depuis le goulot ici. Donc là j'étais obligé de le couper parce que le truc est dur et il voulait plus sortir. Et le trou était juste ici. Donc en fait je pouvais pas vraiment remplir le réservoir sans que ça coule dans tous les sens. Du coup là je vais procéder au changement et je vais donc mettre cette nouvelle pièce là, pareil dans le même sens, comme ça du coup, et puis la remonter à sa place. Voici donc un côté de fait, donc là nouvelle durite, pareil nouvelle durite ici, et nouvelle durite pour le trop plein. Maintenant il ne reste plus qu'à les brancher au niveau du réservoir en bas. Et donc les durites elles arrivent par ici là. Les deux. Bon, opération réservoir est maintenant terminée. Nouvelle durite ici. Donc c'est la grosse durite là, nouvelle durite et nouvelle durite. Je vais maintenant le remplir et voir s'il y a encore des fuites. Le réservoir est maintenant terminé, donc voilà, les merdasses. J'essaye maintenant de déchiffrer où va quelle pièce et je soupçonnerais que les pièces courtes là, forcément elles aillent à l'avant. Enfin que ces deux là, pardon, aillent à l'avant. Donc le master vac ou le répartisseur de frein il est à peu près par ici. Donc la pièce plus courte elle ira de ce côté là et l'autre pièce elle ira de l'autre côté, je pense. Ensuite il y a la longue pièce, celle-là là, qui fait une sorte de U. Celle-ci je pense que justement elle partira vers l'arrière jusqu'au T. Et au niveau du T il doit y avoir des durites longues et d'autres un peu plus courtes qui doivent faire la séparation là-bas. Donc ce que je vais faire c'est que je vais lever la voiture sur les 4 points de levage. Et je vais commencer à démonter les roues et toutes les durites de frein. Bon, voici donc la voiture sans ses roues. Et je vais maintenant passer à l'enlèvement de tous les clips là qui maintiennent les durites là en place. Donc tous ces clips là, pour les enlever, pour pouvoir désolidariser ensuite les durites des flexibles et de tout le circuit de freinage pour les remplacer. Bon, maintenant que les clips sont enlevés à l'avant, ce que je vais faire c'est que je vais désolidariser les lignes ici là, pour pouvoir ensuite les enlever et plier les nouvelles lignes de la même façon que les anciennes. Bon, je vous ai parlé de l'enlèvement de tout, c'est impossible à dissocier ici, du coup je l'ai dissocié moi-même ici. Voilà, donc je pense que la durite qui va à la place c'est celle-ci. Elle fait à peu près 65 cm, donc au vu des plis, ça doit être à peu près ça. Donc je vais maintenant tenter de la mettre en place, faire les plis nécessaires à la main, hein. Et ensuite je remettrai le flexible ici, donc c'est un des flexibles comme ça pour le frein. Donc là c'est côté droit,
donc côté conducteur, enfin vu depuis devant, côté conducteur. Et je vais faire pareil avec l'autre côté, donc ce côté-là. C'est-à-dire je vais simplement le dévisser ici en bas, là. Donc je dévisse la petite vis ici qui maintient une bride. Ensuite je dévisse la grande vis là. Et puis je coupe à peu près à ce niveau-là, là, en haut. Et ensuite je sors cette moitié de la durite par le bas, avec le flexible encore attaché, et l'autre moitié par le haut. Je vous fais pas trop chier avec ça parce que j'en ai déjà beaucoup parlé dans la dernière vidéo. Donc je vous montre juste les résultats finis et un peu les étapes intermédiaires. Voici donc mes deux durites pour l'avant. Donc celle-ci la plus longue côté passager puisqu'elle est plus loin du répartisseur de frein. Et celle-ci la plus courte des deux puisque elle est plus proche du côté conducteur. Bon, j'ai déjà martelé une partie du truc. J'espère juste qu'il n'y aura pas trop de fuite. Maintenant reste à faire la partie donc ici. Voilà. Il faut juste que je le fasse passer là en haut, ici vers le bas et ensuite là-dedans, dans le petit trou où il y a le flexible qui viendra se fixer dessus. Bon, après 1 heure de combat et pliage approximatif, donc voilà, durite, flexible et raccord neuf. C'est vrai que c'est pas ce que j'ai pu faire de mieux, mais bon, si ça freine, c'est que ça suffit. Il faut pas oublier qu'il y a exactement 24 chevaux à arrêter, donc même si c'est approximatif, ça devrait le faire. Voilà, pareil l'autre côté. Ici j'ai déjà mis le capuchon pour pas que l'eau rentre derrière. Et puis pareil, un pliage approximatif, flexible et vissé joint neuf avec le petit merdier de retenue neuf aussi. Voilà. Ensuite je vais remplir par en bas, comme ça remonte, ça repousse l'air jusqu'au répartisseur de frein. Et ici ensuite je purgerai que ça. Et normalement ça devrait marcher parce que l'autre méthode elle est beaucoup trop longue et complexe et j'ai pas très envie de la faire, sachant que je suis tout seul. Et ici ce sera donc l'autre moitié du parcours. Donc là il y a le tunnel qui traverse. Ici on a un câble qui arrive donc depuis le tunnel. Ici c'est le câble qui part vers les freins de l'autre côté, ici là. Et ici on a le triangle qui donc répartit les freins qui partent de l'autre côté et les freins qui partent de ce côté là. Donc j'ai acheté ça en neuf, ça et ça également. Donc il ne reste plus qu'à les remplacer. Putain, ça serait con s'il fallait redéposer le réservoir pour avoir accès aux durites. N'est-ce pas? Bon là, c'est parti un peu en couille. Ça me fait très peur. Mais en fait, j'avais besoin de démonter la moquette pour avoir accès ici, là, à la ligne de frein parce qu'elle ne veut pas sortir. Puis pour mettre la nouvelle, il faudra quand même que je démonte et que je la reclipse dans ces endroits-là. Ensuite, bah voilà le truc qui fait que je peux pas sélectionner de vitesse. Quelle merde, putain. Voilà, là c'est dans les règles de l'art. Là c'est bien croustillant. Là pareil. Le plus important c'est que ici j'ai accès à ma durite de frein et que je vais pouvoir la changer maintenant. Bon, la durite qui était composée donc de ce gros morceau, ce morceau moyen là, et encore une merde, je crois que ça là, bah, on va la remplacer par la nouvelle durite qui fait tout ça là. Et donc reste la mise en place. Et en même temps, ce que je vais faire, c'est que déjà, forcément je vais aspirer tout le bordel, mais je vais également changer les deux trucs là qui vont au niveau du sélecteur de la boîte de vitesse ici. Pour pouvoir bien sélectionner les vitesses parce que là il n'a pas bon appui, donc je peux pas sélectionner les vitesses, je peux pas vraiment corriger le jeu ici non plus,
Donc il faut que je puisse faire ça et pour ça j'ai donc besoin que là ce soit nickel. Et puis on a également la croustillance de tout en fait. Il y a de tout. Donc là reste à passer le nouvelle durite de frein dans tout l'ensemble jusqu'à là derrière. Bon, 3h30 de job frein. Ici j'ai réussi à tordre la durite et à la rentrer dans le répartisseur de frein. Donc à ce niveau là, normalement on est tout bon. Ensuite je reviens dans mon véhicule où ici il faut que je la fasse un peu plus tordue pour qu'elle passe ici et là-haut. Puis ensuite ici là je peux déjà la mettre, mais voilà, il faut juste que je la reclipse partout et ensuite que je fasse la partie arrière où il y a encore le triangle qui s'attache. Alors maintenant il faut que ma durite ici là avec le capuchon orange elle arrive dans le triangle ici pile en face, ou plus ou moins. Il peut tourner un peu mais après il faut aligner encore les deux autres durites, donc faut pas qu'il tourne trop non plus. Bon, on poursuit avec ça, donc les deux guides du sélecteur de vitesse et le petit caoutchouc qui le protège en bas. Alors j'ai enfin réussi à sortir ce machin. Je pensais qu'il suffisait de le blinder de graisse, mais je vous spoil, ça n'a pas suffi. Du coup j'ai été obligé de le sortir. Là je vais démonter la vis en bas là et je vais dissocier tout ça pour changer le petit capuchon qui est juste là-haut, qu'on ne voit pas parce qu'il y a plein de graisse dessus, ainsi que le cylindre bloc de sélection qui est ici. Et il y en a un autre qui est derrière dans la voiture que je changerai aussi. Et voici donc la voiture sans tout ça. Donc là je vais pouvoir passer un bon gros coup d'aspi. Pareil ici là devant. Et là il y a le cylindre bloc qui est donc pété. Voilà, là il y a le neuf. Voilà. Celui-là n'aurait pas fait long feu dans tous les cas. Et d'ailleurs je pense que c'est moi qui l'a cassé parce que avant on pouvait pas sélectionner de vitesse parce qu'il y avait un autre bout là qui était sectionné que vous avez vu dans la partie 1 ou 2. Donc voilà. Puis j'ai découvert qu'ici il y avait un truc pour l'air chaud pour le laisser passer ou pas, parce que je me demandais à quoi ça servait cette petite merdouille là. Et elle sert à ça. Bon voilà, j'ai déjà mis le premier en place, il suffit d'appuyer dessus et de le rentrer un petit peu avec le tournevis et puis ça rentre tout seul. Je vais le graisser mais pas tout de suite, une fois que j'aurai mis tout le reste en place là, parce que c'est un peu la merde. Du coup là je m'en vais pour changer le reste du levier ici, mais avant je vais bien le nettoyer. Voici donc toutes les pièces nettoyées et prêtes pour le remontage. Donc la coupelle basse, ça, la vis de maintien qui est donc un écrou ovalisé, le ressort, le deuxième ressort de rappel, la tige de sélection de vitesse, la tige qui sélectionne les vitesses, ou plutôt la tige de renvoi, je sais pas trop comment l'appeler. Ensuite le petit machin qui maintient tout ensemble, et finalement le caoutchouc qui viendra donc se fixer ici pour la tige de renvoi. Voici donc le mécanisme une fois remonté et complètement nettoyé, avec donc cette fois-ci le cylindre bloc ici de sélection de vitesse. Je vais maintenant passer au graissage de la partie basse ici, et ensuite installation et graissage de la partie haute et du ressort. Bon, le levier de vitesse étant maintenant installé et moi étant complètement trempé, je l'ai graissé. Donc voilà, là, la sélection des vitesses, plus rien à voir. Bon, il faut encore faire un ajustement parce que il est soit trop en avant, soit trop en arrière le levier. Donc il faut juste faire ça, mais là c'est pas pareil quoi. Pareil ici j'ai graissé derrière et j'ai graissé de l'autre côté au niveau de l'attache au petit moyen qui va jusqu'à la boîte. Voilà. Donc maintenant ce que je vais faire c'est que je vais finir les freins. Tout ça je le laisse découvert pour l'instant, je le remonterai demain. Je vais maintenant vous laisser admirer le peu de travail que j'ai pu effectuer au cours de ces 6 dernières heures. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb. Voilà, j'en ai donc profité pour changer les deux cylindres blocs là, les deux supports. Et puis, reste plus qu'à purger les freins, les remplir et changer les 2-3 petites conneries qui restent. Voilà, j'ai rentré la bête pour la nuit, donc là j'arrête. Le pull en est témoin. J'ai bossé sous la flotte pendant plusieurs heures. En fait, j'ai travaillé là, c'est pour ça qu'ici il y a encore un petit bout de sec. Donc j'étais pile dans la flaque en travaillant sur l'essieu arrière. Comme tu peux le voir, il y a un peu de nettoyant frein et un peu d'essence là qui m'a coulé, qui reste encore. Voilà. Donc pour toi, ça va être quelques secondes, mais moi je te dis à demain. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend. Bon, maintenant que ça c'est propre, je vous montre l'étendue des dégâts à l'intérieur. Je m'y attendais pas autant. Je savais qu'il allait y avoir des trous, mais je pensais pas autant. Donc déjà là, c'est complètement transparent. Ici, il y a un trou pareil qui va jusqu'à par terre. Le reste est plus ou moins sain. Là, pareil, il y a un trou. Bon, ça c'est, je sais pas, c'est une genre de protection à l'ancienne qui a rien protégé du tout. Là, pareil, trou, que des trous partout. Un trou? Un trou? Où ça? Dans mon propre trou. Là, pareil, trou. Voilà, c'est un emmental en fait, tout court, tout simplement. C'est du fromage, on dirait. On ne sait pas quand ni comment il est arrivé là, mais un beau jour, on a découvert ce mystérieux fromage traînant sur le bitume. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're
Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.